Me ko Atutahi, kua marewa ki te rangi, kua tau te hoari ki te pokowhiwhi, ā, kua rākaia te poho ki te tohu tā. Ko wai tēnei e kōrerohia nei? Ko wai atu? Ko Tā Pou Te Rangiua Temara. I tēnei rā whakahōnoretia ōkawatia a Tā Pou ki te Whare Karauna i Te Upoko o Te Ika, nā, kia whakawhiti atu tātou ki a Te Okiwa McLean Te Okiwa. Ā, o Rīni, āe rā, tika tonu tērā, he mea whakawahi tō tāua pāpā a Tā Pou Tēmara ki te tohu tā moana koha nui, oha nui ki te ao Māori, otirā ki te rāngai mātauranga anō hoki. I tae mai a ia me tana whānau ki konei ki te whare o te Kāwana Tianara i te rā nei, kia tahuri ake tātou. He pukenga, he wānanga, he ahorangi. Arise, Sir William. Kua ara nei, hei tā. He pai ki a au te whakaaro, ā, koirā te ingoa Pākehā, ko te ingoa Māori tā Pou. Ā, kia kore ai e tukituki, ā, te taha Pākehā ki te taha Māori, ā, kia ōrite ai rāua i raro i te Tiriti o Waitangi. He mātanga reo, he pou tikanga kua whai wāhi ki ngā tūranga hirahira pēnei i te Taraipiunara o Waitani, me Te Papa Tongarewa. Me te aha i whakahē a Tā Pou i te tautapatanga tuatahitanga ōna ki tēnei hōnore. Ko tēnei whakaaro nā, kai hea te hōnore nui kē atu, tēnā i te whakaae o tō hoariri he toa koe. Ko ia hoki tētahi o te tokotoru ā Paewhiti nā rātou nei te whare makatea o Te Panekiretanga i whakaara ake. He uri nā te maunga me Hinepūkohurangi, Ā, rere kau ana te pātai he aha rā ia i āmine ai ki tēnei tohu, i runga tonu i ngā taupatupatu nui a Tūhoe ki te Karauna. Tika, koinā te kōrero a Tame Iti i te, i te Rāhoroi ka, ka hipa ake nei i Mātaatua, i Rotorua. Te roa ōku e whakaaro ana āe rānei me whakaae kāore rānei me whaka, Me whakakahore. Nō tērā tau rītaia ai a Tā i Te Whare Wānanga o Waikato, ngaua nuitia ana ia e ngā take kaikiri. Ka kai reira tonu te hunga kaikiri, engari, kia tūpato koutou, ahakoa kaumātua Pou Tēmara, ka pakanga au ki a koutou, mā te Mā te kati o taku ngā e mutu ai taku pakanga ki te kaikiri. Nā te hau ki Tūranga koutou e pupuhi nei. Kaupapa reo, kaupapa tikanga, kaupapa mātauranga mai hoki i whai wāhi nui a Tā Pou. Ko te pātai kē, he aha kei tua i te awe māpara? He tuhi, he pāinaina rā, he mātakitaki pouaka whakaata. Koirā ngā mahi kei mua i a au. He tuhi, he tuhi kōrero. Te whakatinanatanga o te kōrero koi te matapunenga, maiangi te matapūihoiho. Ā, he aha atu he kōrero māku e Orini mō tēnei taniwha hikuroa o te ao, o te ao Māori, ā, ko ia tētahi o ngā pou ārahi tikanga, ā, i te Manatū Taonga me te Papa Tongarewa tae rawa ki te Ope Kātua, ā, me ngā tiati o te Kōti Whenua Māori. Heoi anō rā hei te pō nei kua whakatūria he hui hākari hei whakanui i tō tāua pāpā, Ā, nō reira, ā, me te aha kua tukuna mai, ā, te reta pōhiri ki ahau, nō reira, e Ōrini, me haere ahau. Āe, ka tika rā hoki, haere hei kanohi mō tāua, otirā mō tātou kāore i waimarie ki tērā o ngā pō nunui e hoa. Tēnā koe te Ōkiwa McLean.